Manipurwui delimitation process khamashunga census data athishurda sāphalungra kaji All Manipur United Clubs Organization na hānghaira. Sustainable farming eina reikasang khuikharā maramli khangasan angarān angi Ramrei khali rungmihaira. Manipur High Court wui tharāda kakhane anniversary mayonhaira. Constitutional principles shurākha Manipurwui kasak makankhuira kaji Justice Kotiswaran hānghaira. Leikhyang ngathor. Aja Tangkhul Express TV wui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Delimitation process wui maramli All Manipur United Clubs Organization, AMUCO na ningkakharik phongshokhaira. Manipurwui census data li khangui eina makhangachā mashing chungkasang kala delimitation process li misrepresentation leingasakpaiya da organization china hānghaira. Chithāda sāda ngaririk kahai census kakhui maleiranglakha delimitation process ngasāmsā khavai AMUCO na authority li ngakaohaira. AMUCO na kahāng census li makhamashung leikahai tharan fair makasā political representation leihaora, china parliamentary eina assembly constituencies wui balance sāzahaora. Kala census records li illegal immigrants kazang china voter list li makhamashung leingasakta constituency boundaries li sāzara kaji AMUCO na hāng. Theitheilaga nguikhangasak maleikhavai sorkar kala yaruinala ning ngasharkhavai AMUCO na kasathaira. Demographic kala political imbalances maleikhavai delimitation process chi khamashunga census data athishurda sāphalungra kaji AMUCO na hānghaira. Hiwui maramli authority na mashungkakhui pheikar thakta khuimikhavai AMUCO na ngakaohaira. Sustainable farming wui mangā eina village level geo-economic development kharā maramli theithangmei khangasak kala khangasan angarān angayei Ramrei khali rungmihaira. Angarān angayei chi Community Hall Ramrei Kamjong District li Tribal Resource Centre, TRDC na Development for Rural People li ngashikta makhok khamina. Kazip chi Singmayon Village Secretary na thanmida Ramrei former headman Ramthar Zimik na haokaphok seihā sāmiya. Angarān angayei chili farmers shākha shikha kala organic farming experts bing zangda sustainable farming maramli zimiksho pongda khangasan atam khuikai. Kazip chili entrepreneur cum agronomist Yaruingam Ningshen na ngalei thao theikakhui, ngalei chi theishiraiwui vang kachā makachā theikakhui maramli hāngchithei. Hanshirai theishirai mathālāk eina tarākha vākasang eina lansinrinli khangachon rāra kaji hāngchithei. Chemical ari masingla organic farming shurda ngaleila mikumowui phasāli masāzaki kaji kaponga luivat shurkhavai hāngchithei. Kazip chili nutritionist Doctor Changmei Shadang la vāzanga, doctor china khamatuili chāda kazā kala balance kasā kashak kazā shurkhavai kasatsanga. Khamor shimhaoda henda kazā masākhavai kala tribal naobing sā kachungkha shaingaihaoda green la herbal tea hikathā hi thangkachida mangkhavai kasatsanga. Political activist turned entrepreneur Ningreingam Kashungna khamatuili chemical har mashichinda green manure singkhavai kasatsanga. Kazip chili TRDC eina DRP na farmers bing chili roselle kala moringa athar yaomiya. Manipur li khalei green tea kasem company Tribal Taste eina Farmers Fraternity wui alungli Memorandum of Understanding shoisāhaira da TRDC Program Coordinator na pao miya. Manipur High Court wui tharāda kakhane anniversary Imphal li mayonhaira. Angarān angayei chili Union Law Meghwal na matuida Manipur li chingkhari thakta rākhavai chihānda khalei phongshoka. Angarān angayei chili Governor Ajay Kumar Bhalla kala Manipur li khaung Supreme Court Judge bing Justice B.R. Gavai na thānda vāzanga. SC wui judge bing chi achahon relief camps li ungyangda internally displaced persons bingli khararchan kasā samphanga. Supreme Court delegation china legal services camp, medical camp kala legal aid clinic la tharkat kāmihaira. Justice Gavai na kahāng hi saklāk kahai atamna kha executive, legislature kala judiciary na khokkha sāda Manipur na kasak hi makānkhuira. Manipur wui stability kala rule of law malingda leikhangasakli judiciary wui ot ngarut kahaka khalei Manipur High Court wui anniversary khamayon chili kasat miluishit haira. Tanrui Kharar Longwui zingkum 25 kakashung Silver Jubilee aya Pray for the Glory of Children kaji tuikui azingli Tanrui Baptist Church compound li mayonhaira. Angarān angayei haokaphok chili mapaonao social worker, contractor Ken Raikhan maso sāmi. Kala ram chiwui khararnao shimkhei kashungna thotrinchān phongmi. Ken Raikhanna kahāng Tanrui Kharar Longwui Jubilee khamayon hi kakhalat leilāka. Khararnao khalei hi ram lummeikharā, ringphāmeikharā da Raikhanna hānga. Silver Jubilee nitrei khamayon hili ngarumkahaibing rāra Golden Jubilee nitreili manangrarki kaji tarākha leisāra kaji hāngda Tanruiwui khararnao saikora okpaimeikhavai maso china seihā phongshoka. Aja ithumna khuisingda khalei saikora hi khararnaobingna mathuisangmikahai lanna da Raikhanna hāngsanga. Tanruili khararnaobingwui shim kala seihā kasā pam leiakha phāra kaji hāngda shim kasem chili ala zangra da Ken Raikhanna tuimihaira. Maso china Tanrui Kharar Longwui ringkaphā kala kakatom azak sāda lupā lakh 1 mihaira. Tanrui Kharar Longwui Silver Jubilee wui memorial ngalung Tanrui khawui pipa VC Executive Member, Steering Committee NSCN GPRN, Major General Retired Ramkathing Varana lanmi. Ramkathingna khamatuili kahāng khanuithotna khararnaoli makathei chili Varewui sokhamila masamphangmara. Aja nathumna khararnaoli makatom akha, akhama nathumna thuikathān tharan nana arui sāda khalei thāda samphang papamra da Ramkathingna hānga. Tanrui Kharar Longli kakatomwui vang Tanrui Katamnao Longli ningkashi mayākhangai phongshoka. Tanruiwui Kharar Long hi 1999 kumli athum mi 26na haokaphokna. Long wonthokhami 26wui ngachaili ara mi phangā mang taida lei chi. Tanrui Kharar Longwui Secretary Reuben Vashana Kharar Long haokaphokwui thotchan pheichitheida kahāng. Iwui aming Reuben Vasa hoi, i aruirui Tanrui Kharar Longwui Secretary akha sāda lei. Ithumwui Tanruiwui Kharar Long hi 1999 li haokaphokna, 23rd March 1999 li establish kasāna. Atam chitharan khararnaobing mi 26na Tanrui Kharar Long kaji hi athum lingkakāna. Kha aja rāshungda alungli khayang atam tharan, ashi mi 26wui ngachaili mi phangā mangna ringda lei, mi katonga mawon sāthuiser haira. Chieina arui athum khararnao ringda khalei hi ashi mi phangā hi zingkum 90 above li leiserda lei, athumla ara khararnao sāthuiser haira. Athumwui khanukli surāda khaleiya ithum teomeikha, teokha nganuida khaleibingna aja khararnao rākasāna, khararnaobing hithāda athum mawon sāthuiser haisālala aja khanuithot ithumna athumwui lingsangmikahai, yaosangmikahai chi ithum surlaga aja Tanrui Kharar Long da lingkalaga aja ithumna 25 years kashung haira da ithumna ringphālāk eina Silver Jubilee ngalangrungra da ithum aja hithāda Silver Jubilee hi ngalang, khangalang samkaphangna. Sākhavā mangālila ithum ringphālāk eina ningshilāka da alila masotmida thāda khangalang samphangda lei. Aja Tanrui Kharar Longwui ningrinpanava, o, ram hiwui thingphun luivātli hithāda ithum heiwun mathāmeida lingsang yaosangkahai kachiva mathāda hatkhuikhavai kasā khavāli seihā, kum kachida seihā sāsa, kala khanuithotbingli ithum shiyan chikān tamchitheilaga khanuithotbingli mathingmeida okthuipaikhavai ithum tamchitheisa kajiwui ningrin leilaga ithum hi aja ithumna ithumwui ningli machuklaga ithumwui motto lila ithumna "Pray for glory of children" da ithum aja Jubilee lila motto akha sāda ithum hithāda khanuithotbing vang ningrin sālaga hithāda ithum Kharar Long hi lingkakāna, kala ithum ningrin hi matailāk kahaiya arui hāngda khalei chili ningrin kasāna. Arui ithum thāda ot mangā hi atam atamli ithum zingkum kachida kumpei kachi pamchingda lei. Ithum atam atamli thāda kakhum eina seihā kasā, khanuithotbing vang seihā sākhami, kala ithum kumpei kachipli khararnao thāda kum kasāng khare, atam kasāng khare maungsamphangngarokmada, zakmai matheingarokmada leisālala, kumpei kachipli ithum katonga ungsamphangserlaga phazat akha ngarumsa da ithum zingkum kachida kumpei kachipli phazatla ngarumchinga. Ithum teomei teomeikha plate sāngaroklaga thāda zingkum kachida phazat ngarumching. Ithum ajava thāda lumlaolāk eina, khok kasālāk eina okthuida lei kaji hi thāda ithum saikorali thāda phongshokngai. Kala ithum thāda arui sāvākida khaleiya, ringvākida khalei alunglila mathāmeikhavai ithum apong tarākha eina ithum semda lei, mathākhameiya, haksangkhameiya long akhala ngasākhavai. Aja arui aruiva ithumwui long hi mi shākha tharāda tharuk shini shuka member leida leiya. 26 eina haophok khami chi aja 116, 17 wui alungli member sāda lei. Preinao kala mayarnaola zangzatlaga, chithāva mayarnao mangna sāsai. Kharar long chi mayarnao mangna sāsai, kha preinaola zangzatlaga, shanao mayarnao ngarumlaga kharar long chi ithum, chithāda ara ngarumserlaga ringphālāk eina long ot manga. Nitrei chili kharar long night la leida chiwui maso Deputy Kilonser NSCN GPRN Benjamin Khangrana sāmi. Lumshilao angarān angayei chili Tangkhulwui artist K Remnu, Diana, Pakmi Mahongnao athumna sharuk khui. Tanrui kharar longwui Silver Jubilee maholāk eina mayon haira. Junior Red Cross Study and Training Camp li Manipurwui team la vāzang haira. Indian Red Cross Society, IRCS, Manipur State Branch wui Junior Red Cross JRC team mi 16 chiho khavāna. Junior Red Cross Study and Training Camp chi Odisha li aja eina haophokta kachāng hiwui tarik 28 eina tangda rungmira. Team chi IRCS Manipur State Branch Chairman Narendra Ningombam na thān, Vice Chairman Dr. Leisram Manglan, Secretary Athokpam Nabajandra, Treasurer Premjit Naoroibam, State Youth Coordinator Khundongbam Jadu kala Johnstone Higher Secondary School Lecturer Chungkham Indira athumna official sāda ngasovāya. Camp chili Manipur JRC team na academic kala non-academic ngahān ngatateidali sharuk khuira. IRCS Manipur State Branch JRC team na ridala National Youth Exchange Program 2024 li overall team champion title khayui samphanga. Yaruina constitutional principles shuraka Manipurwui kasak hi makankhuira kaji Supreme Court Judge Justice N Koteswar Singh na hānghai. Justice Koteswar Singh la achahon thang Manipur li ungyang kasang Supreme Court Judges wui ngachaili kazangda. Manipur High Court zingkum 12 anniversary angarān angayeili Justice Koteswar matuida kasaka atamli kachuimi khavai Constitution wui ot ngarut maram pheichithei. Manipur na kasak ngaphangda leisārala, state hiwui mibingna constitutional values shurda kasak hiwui eina kanshok paiya da Justice Singh na kasatsanga. Manipur rot khamarat atamli shimān kahai tuibopnao khaniwui khanaowa rights khuikāmi haira. Katamnao khani zingkum 16 Maibam Avinash kala zingkum 19 Ningthoujam Anthony ani hi Manipur rot khamaratli shimān kahai mi 33 wui ngachaili kazangna. Phālala masamphangthuda police na thihaira da khuihaoda Meitei ngashanwui zatkhana athishurda shimkhurna aniwui khanaowa rights Imphal West li khuikā haira. Kathingun maleithuda mawon sākahai khani chiwui angun mayuk pangon thing singlaga khanaowa rights chi khuikāmi. Avinash hi Hemantawui naomayara Lamsang Pumlou Lambi Akham Awang Leikaiwui mina. Kala Anthony na mawon sākahai Sundarwui naomayara Lamsang Akhamwui mina. Ani khani mashimānranglakha kathei 2023 Ngaphei tarik 5 thangna khanaowa ngasāya chi. Chithang Imphal West eina Kangpokpi matak Kanglatongbi thong kakān motorcycle li tongzat kasā CCTV footage li zangsāya da hāng. Mi shimān kahaibing chiwui Joint Action Committee wui mi CH Basantana maringkaphā phongshokda khanangda khalei shimkhurbingli sorkarna compensation mamithua kaji hāng. Sorkar mashing athishurda 2023 kharam kachāng haokaphok state rot khamarat alungli shimān kahai mi 33 kāya. Manipur High Court wui Duodecennial Celebration mayonda Governor Ajay Kumar Bhalla na Churachandpur District and Sessions Court Building Foundation Stone shunmihaira. High Court wui Chief Justice Secretariat alungli positions kathar ngarumsanghaira kajila Governor china kasat haira. Angarān angayei chili matuida Governor china Manipur wui shānglāk kahai judicial thotrinchān Kuchu eina Pachawui karot Cheirap Court wui maram kala independence mangāli Manipur State Dorbar hikathāna civil eina criminal maramli yangsangkhami maram pheichithei. Anniversary hi zingkum 1000 rāshung kahaiwui amahā khangasā mang maningla mashun kasā, michang makasā kala saikorali ngaraichāda kasāwui celebration na da Governor china hāng. Chief Justice wui kala judges bingli congratulate sāda athumna ot ngarut khuimi kahai rule of law Khangkakāli ningtongda sāmi kahaili Governor Ajay Kumar Bhalla na masotmi. Mashun thakta sākhamili kala rākhara thotli kasat khamili High Court of Manipur na commitment mivāra kaji shitsanga da Governor Bhalla na hānga. Makhamashung pao ngayao khamiwui vang WhatsApp group tharukli Manipur Police na FIR thāhaira. FIR chi WhatsApp groups channel links tharukwui tungli kathāna. Kala chi makhamashungla khon kazār shok ngasakki kaji pao ngayaomida Churachandpur District alungli yaruili khangachee ningkakharik leikhangasakwui vangna da hānga. Chikathā makhamashung pao ngayaomiakha channel kateilila legal action khuira da Manipur Police na hāngmathinmihai. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipurwui delimitation process khamashunga census data athishurda sāphalungra kaji All Manipur United Clubs Organization na hānghaira. Sustainable farming eina reikasang khuikharā maramli khangasan angarān angayei Ramrei khali rungmihaira. Manipur High Court wui 12 anniversary mayonhaira. Constitutional principles shurakha Manipurwui kasak makankhuira kaji Justice Koteswaran hānghaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.